Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei husu Prabowo kona-ba paradeiru restu mortál saudozu Nicolau Lobato nian. Kuaze tinan 50 ona, saudozu Nicolau dos Reis Lobato lakon iha batalla laran iha área Binani, suku Mindelo, postu administrativu Turiscai, munisípiu Manufahi. Maibé to'o agora Estadu no família seidauk hetan fatin hakoi no restu mortais saudozu nian. Hafoin vizita ba fatin ikus saudozu Nicolau Lobato nian iha Binani, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, sei husu atuál Prezidente Repúblika Indonézia Prabowo Subianto kona-ba paradeiru restus mortais saudozu Nicolau Lobato nian. Tuir Horta, Prabowo Subianto hatene paradeiru saudozu Nicolau Lobato nia restus mortais, tanba momentu ne'ebá nia asume knaar Komandu Pasukan Khusus ka Kopassus. Ha'u espera kuandu hasoru karik Prezidente Prabowo iha Timor-Leste ka Indonézia, ha'u sei husu ba nia, tanba nia hatene liu. Ne'e sei sai simbóliku boot ke Prabowo maka entrega matan-restu Nicolau Lobato. Horta haktuir, antes ne'e hasoru ona líder Indonézia nian, hanesan Susilo Bambang Yudhoyono, Megawati no seluk tan, hodi husu paradeiru restus mortais saudozu Nicolau Lobato nian, maibé la hetan rezultadu ne'ebé mak di'ak. Sempre, sempre, wainhira ko'alia ho sira Indonézia, wainhira simu postu nu'udar prezidente, halo kedas komisaun ida, komandante Longuinhos Monteiro, Alexandrino, sira seluk tan, sempre ko'alia ho primeiru-ministru, i sira bá to'o Indonézia, ko'alia ho jenerál balu Indonézia, ha'u rasik ko'alia ho Hendropriyono, uluk kedas ha'u ko'alia ho Susilo Bambang Yudhoyono, antes de Susilo ko'alia ho Ibu Mega, sira hotu-hotu, ami hakarak Nicolau Lobato nia ruin, saida-saida ke sira bele hatene ne'ebé, mas to'o agora seidauk iha rezultadu 100%. José Lobato nu'udar saudozu Nicolau Lobato nia oan apresia inisiativa Estadu nian hodi buka tuir restus mortais nia aman nian. Ida lakon sira-nia família iha funu ida-ne'e la hetan ruin ne'e loos, ami de'it. Loos ka lae? Ne'e barak. Mas ita hanesan ohin señór prezidente dehan, oke, esplika katak Estadu mós halo tiha ona esforsu barak ho Estadu Indonézia. Agora ita sempre hein nafatin aprosimasaun ne'ebé Estadu Timor-Leste halo ho Estadu Indonézia, tá bem? Saudozu Nicolau Lobato lakon iha kampu batalla iha Binani, Turiscai, iha loron 31 fulan Dezembru tinan 1978, wainhira halo kontra-atake hasoru militár Indonézia. Tuir dadus ne'ebé mak iha, sidadaun sira ne'ebé mak mate iha funu laran hamutuk 200.000 resin, no to'o agora balun hetan ona sira-nia restus mortais, maibé balun seidauk. Agostinho da Costa, GMN.